Muri rwa rutonde rw'ibiganiro vyo kumenya utuntu n'utundi, uyu munsi tugiye kubabwira urutonde rw'amafaranga 10 afise agaciro mw'isi, amafaranga 10 azimvye aha mw'isi. Abenshi twibwira yuko amadolari y'abanyamerika ariyo mafaranga afise agaciro, ariko uyu munsi tugiye kubabwira uru rutonde rw'amafaranga 10 afise agaciro mw'isi n'ibihugu akoreshwamwo. Ikiganiro nshakindi nyene ni amateka n'ubuzima, cyo kibashikiriza ni Loye Juif kuri Juif FG. Nimba wisanze hano ari mushasha, kora subscribe, usigile like na comment nimba ushaka ko hari ikiganiro tuzogukorera. Ikaze. Ifaranga rero rya mbere izimvye mw'isi rifise agaciro ku rutandi mafaranga yose mw'isi, ni ifaranga dusanga ku rutonde rwa mbere baryita dinar kuwaitien canke denariyo. Yani ya mafaranga bivuga yuko yaguzwe Yesu. Aya mafaranga akoreshwa mu gihugu ca Kuwait. Iri faranga rirazimvye ku buryo usanga iri faranga rimwe, idinari rimwe ringana n'amadolari 3.26. Bivuze ngo iyo ufise idenariyo rimwe uba ufise amafaranga y'amarundi angana ibihumbi 22,450 ku giciro c'uno munsi. Urumva yuko aya mafaranga afise agaciro kanini cyane kurusha ayandi mafaranga yose. Umuntu aguhaye denariyo 10 zo muri Kuwait abaguhaye ibihumbi 250 by'amafaranga y'amarundi. Ari mafaranga ya mbere aza ku rutonde azimvye kurusha ayandi yose. Amafaranga akoreshwa mu gihugu ca Kuwait. Amafaranga ya kabiri afise agaciro dusanga ku rutonde bayita dinar baharien. Iri faranga rimwe ivunjwa amadolari angana n'amadolari 2.66 vy'amahera y'abanyamerika. Bivuze ngo idenari rimwe ry'abantu rivunjwa canke rifise agaciro k'ibihumbi 19,950 mu mafaranga y'amarundi dufatiye ku giciro kihari ubu. Ukuvuga ngo umuntu aguhaye aya mafaranga 10 abaguhaye 19,950 by'amafaranga y'amarundi. Ku rutonde rwa gatatu turasanga amafaranga bita riyal omanie. Amariyali abeshi barayazi. Aya mafaranga akoreshwa mu gihugu ca Oman. Amafaranga nayo aza kuri urutonde rugira gatatu mw'isi nk'amafaranga y'agaciro, nk'amafaranga azimvye, kuko ifaranga rimwe ry'amariyali rivunjwa canke ringana n'amadolari 2.60 by'amafaranga y'abanyamerika. Bivuze ngo aya mafaranga uyashize marundi, iriyali rimwe rifise agaciro k'amafaranga angana 19,500 mu mafaranga y'amarundi dufatiye ku giciro gihari ubu. Ukuvuga ngo umuntu ari muri Oman aguhaye iriyali 10 gusa yobaguhaye 190 n'amafaranga 500 y'amarundi. Abantu bari muri Oman barabizi agaciro k'aya mafaranga. Amafaranga afise agaciro ya kane dusanga kuri urutonde rugira kane n'amafaranga bita dinari jordanien. Iri ni faranga rikoreshwa mu gihugu ca Jordan. Ifaranga rimwe ringana n'amadolari rimwe n'ibice 41 y'amafaranga y'abanyamerika. Bivuze ngo aya mafaranga canke iri faranga rimwe rifise agaciro mu mafaranga y'amarundi k'ibihumbi 10,575 dufatiye ku giciro gihari ubu. Hama ku mwanya wa gatanu turasanga amafaranga bita livre sterling. Aya mafaranga livre sterling avuga yuko ari amafaranga y'abongereza. Aya mafaranga ifaranga ryabo rimwe ringana n'amadolari rimwe n'ibice 24. Bivuze ngo iri faranga rimwe ryabo urishize mu gaciro k'amarundi bingana n'ibihumbi 9,300 ku giciro c'ubu kihari mwino misi. Kuri urutonde rwa gatandatu turasanga amafaranga bita dollar ile Cayman. Aya mafaranga nayo akaba ari amwe mu yafise agaciro mw'isi canke iri faranga riba izimvye, kuko ifaranga rimwe ringana n'amadolari 1.22 by'amafaranga y'abanyamerika. Uyashize mu marundi afise agaciro k'ibihumbi 9,150 mu mafaranga y'amarundi. Kuvuga ngo umuntu aguhaye amafaranga 10 y'iki gihugu usanga aguhaye 90,150 mu mafaranga y'amarundi. Ku rutonde rw'indwi turasanga franc suisse. Aya n'amafaranga akoreshwa mu gihugu ca Suisse. Amafaranga nayo aza ku rutonde rw'amafaranga azimvye ya mbere mw'isi. Ifaranga rimwe ry'aba bantu ringana n'idolari 1.12. Bivuze ngo mu mafaranga y'amarundi ku giciro gihari ubu ifaranga rimwe ry'amaswisse ringana n'ibihumbi 8,400. Ku mwanya w'umunani turasanga amafaranga bita euro européen canke amayero amwe twese tuzi. Amafaranga nayo aza ku mwanya w'umunani mu mafaranga y'agaciro. Ukuvuga ngo ifaranga rimwe ry'aba bantu ringana
n'ifaranga rimwe n'ibice 10 by'amadolari y'abanyamerika, bivuze ngo yashize mu marundi ku giciro cy'ubu usanga ari 8,250. Ku mwanya w'icenda rero turasanga amafaranga twese tuzi kandi ari international yatsindiye isoko yose mw'isi ni dolari americaine canke amadolari. Amadolari niyo mafaranga ya mbere akoreshwa mw'isi cyane kurusha ayandi mafaranga yose, arivyo bituma tubona kumenga niyo mafaranga azimvye cyane, ariko suko bimeze. Rero aya mafaranga yo mu bisanzwe asanzwe akoreshwa isi yose, nico gituma tubona umenga niyo mafaranga azimvye. Dolari rimwe rivunja amafaranga 7,400 canke 7,500 bivana naho uherereye. Hanyuma ku mwanya wa 10 ari wo wa nyuma turahasanga dolari canadienne. Aya n'amafaranga akoreshwa muri Canada, n'amadolari akoreshwa muri Canada. Buriya amadolari ari ubwoko bwinshi atandukanye kuko n'ibindi bihugu bafise amadolari. Rero na Canada irafise ifaranga ryabo kandi bagita dolari. Idolari rimwe ry'abakanadiye rivunjwa ubusa n'ibice 24 by'amafaranga y'abanyamerika, bivuze yuko ari hasi cyane. Bivuze ngo idolari ry'abakanadiye mu marundi ifise agaciro kangana 5,550. Nguru urutonde rw'amafaranga 10 y'agaciro azimvye mw'isi kurusha ayandi yose. Este umvise harayo waruzi? Nimba waruyazi utwandikiye muri commentaire. Murakoze cyane.